le héros de 1760. À mon ami F.X.A. Trudel. Puissent les souvenirs de cette grande histoire consoler notre siècle orphelin de la gloire. Mary. Oh, fils du Canada, vous souvient-il encore quand du beau Saint-Laurent le rivage sonore ne retentissait plus que du bruit des combats? Vous souvient-il encore de ces longs jours d'alarme où chacun brandissant ses armes allait au champ d'honneur conquérir le trépas? De hameau en hameau, de chaumière en chaumière, l'ennemi promenait la torche incendiaire, et nos murs devant lui s'écroulaient embrasés. Pour nous, chaque laurier devenait inutile, chaque victoire était stérile, et nos soldats tombaient sous le nombre écrasé. Héros de Carillon, ton illustre victoire avait couvert ton front d'une immortelle gloire, mais n'avait pas sauvé le pays de ses maux. Et bientôt, sous les murs de ta belle patrie, frappé d'une balle ennemie, tu succombes, mon calme, mais tu meurs en héros. Québec était tombé sur ses cendres fumantes, sur ses murs écroulés, sur ses tours chancelantes, ondulaient les couleurs du sanglant léopard. Et les malheureux fils de la Nouvelle-France semblaient, dans leur longue souffrance, se roidir sous le poids d'un affreux cauchemar. Mais tu parus, Lévis, l'éclair de ton génie suspendit un instant notre longue agonie, et ton sabre brilla comme un glaive de feu. Tu ranges près de toi le reste de tes braves, et le fier vainqueur que tu braves s'arrête devant toi comme devant un dieu. Il s'étonne, il hésite, il reconnaît l'épée qui dans le sang anglais tant de fois s'est trempée et tremble pour l'honneur du drapeau d'Albion. C'est que dans ce guerrier dont l'audace l'affronte, il a reconnu dans sa honte de l'immortel Montcalm, l'immortel compagnon. Oui, tremble, malheureux, ta perfide bannière va bientôt se couvrir d'une ignoble poussière. Le sol va se joncher des corps de nos bourreaux. Tu vas perdre, Albion, en perdant la victoire, un des beaux fleurons de ta gloire. Ton astre va pâlir devant quelque héros. Le signal est donné, soudain la charge sonne, sur les lignes en feu le salpêtre résonne. 100 cratères d'airain vomissent les trépas. Cependant, à travers le plomb et la mitraille, Lévis dirige la bataille, et sa brillante audace enflamme ses soldats. Les balles se croisant sur plaines sanglantes, portent dans tous les rangs la mort et l'épouvante. Le feu des lourds canons éclate avec fracas. La foudre a moins de bruit, de l'horrible mêlée, la voix, de vallée en vallée, fait surgir les échos de ces bruyants éclats. Tel le fougueux automne, dans la forêt mouvante, tordant des vastes pins la crinière ondoyante, de ces longs sifflements étonnent les vallons. Tel encore, en un jour de tempête et d'orage, la foudre sur un roc sauvage, de sa terrible voix épouvante les monts. Cependant, un long cri couvre le bruit des armes. Tu peux, ô mon pays, tu peux sécher tes larmes. Lévis voit à ses pieds tes ennemis vaincus. Les bataillons anglais fuient à travers la plaine, et la bannière canadienne voit briller dans ses plis un diamant de plus.